Heddiw yma, dwi'n mynd i edrych ar beth yw effaith addysg cyfrwng Cymraeg ar ddyheadau pobl ifanc yn hymod Cymru. Felly, yn syml, beth dwi'n mynd i edrych ar ydy pa effaith mae mynychu ysgol Gymraeg yn cael ar be mae pobl ifanc eisiau gwneud yn y dyfodol. Felly, strwythur y cyflwyniad i chi. Felly, yn gyntaf, byddai'n sôn am pan bod hi'n bwysig edrych ar effaith addysg cyfrwng Gymraeg. Wedyn byddai'n mynd ati wedyn i sôn am ymchwil. So sôn yn gyntaf yr ardal ymchwil sef Cymru Cymru. Wedyn yn mynd ati wedyn i sôn am y sampl. So felly pwy nes i gweld. A wedyn yn sôn wedyn am y dull ymchwil nes i ddefnyddio. A wedyn yn olaf byddai'n trafod ganfyddiadau ar ymchwil. Felly pan bod hi'n bwysig. Felly gyntaf, wel i ddiweddar mae Llywodraeth Cymru wedi gosod target o gyrraedd miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Ac mae addysg cyfrwng Cymraeg, mae Llywodraeth Cymru yn gweld addysg cyfrwng Cymraeg yn chwarae rôl bwysig er mwyn cyrraedd y target yma. A maen nhw hefyd wedi ymrwymo i ehangu ac llefydd mewn ysgolion Cymraeg. Yn enedig, mewn ardaloedd lle mae yna gyfran fach o bobl sydd yn siarad Cymraeg fel Cymru. Felly gyda fwy o blant mynychu ysgolion cyfrwng Cymraeg, mae'n bwysig edrych ar effaith mae'r math yma o ysgolion yn cael ar ddyheadau pobl ifanc. Ond, does ddim lawer ymchwil wedi edrych ar effaith addysg cyfrwng Cymraeg ar ddyheadau pobl ifanc. Felly dyna pam nes i benderfynu wneud yr ymchwil yma. Felly, effaith addysg cyfrwng Cymraeg ar berfformiad addysgol pobl ifanc. Felly, mae ystadegau'n danos ar gyfartaledd mae myfyrwyr mewn ysgolion Cymraeg yn perfformio'n well na rai mewn ysgolion Saesneg yn ddwyrain Cymru. Felly, ffigurau sgynnau fanna ydy sgôr cyfartalog pwyntiau wedi capio, so average cap score. So fe di hynny ydy, da ni'n gweithio allan cyfartaledd o perfformiad myfyrwyr yn yr 8 pwnc gorau. Felly mae o'n ddangosyd well na 5 neu fwy a seren i yn Tygau. A mae ymchwilwyr fel Reynolds a Belyn a Reynolds a'i gyd-ymchwilwyr yn honni bod ysgolion Cymraeg yn perfformio'n well nag ysgolion Saesneg oherwydd prosesau ac arferion yr ysgol. Felly, mewn ysgolion Cymraeg, da ni'n tueddu gweld athrawon fwy ymrwymiedig. Mae rhaid i athrawon mewn ysgolion Cymraeg wneud fwy mwyn perswadio rhieni enwedig rai sydd ddim yn siarad Cymraeg i'r eu plant i ysgolion nhw. Pethau eraill maen nhw'n dweud hefyd ydy cysylltiad cry rhwng ysgolion Cymraeg a'r urdd a bod ysgolion Cymraeg hefyd yn cynnig fwy o gweithgareddau allgyrsiol. Ond mae ymchwilwyr eraill fel Stephen Gorad wedi dadlau mae'r math o ddisgyblion sy'n mynychu ysgolion Cymraeg ac ysgolion Saesneg sydd yn bennaf gyfrifol am y gwahaniaeth rhwng perfformiad addysg ysgolion Cymraeg a ysgolion Saesneg. Felly mae yna ragdybiaeth bod myfyrwyr sydd yn mynychu ysgolion Cymraeg yn ddwyrain Cymru bod nhw'n dod o gefndiroedd dosbarth canol. Be dwi am ddanos yn y sleid nesaf ydy diagram gwasgariaeth. Dwi'n eisiau chi fatha, mae'n edrych yn eich bach yn gymlaeth, ond mae'n rei tawn mewn ffordd. Felly, be sgen i fama ydy, dwi'n edrych ar y diagram gwasgariaeth yma ydy'r berthynas rhwng perfformiad addysgol ysgolion ddwyrain Cymru a cefndir cymdeithasol myfyrwyr. Felly, y ffordd dwi wedi mesur cefndir cymdeithasol myfyrwyr ydy'r cyfran y myfyrwyr yn yr ysgol sydd ar brydau ysgolion am ddim, so free school meals. Achos mae prydau ysgolion am ddim yn cael ei ddefnyddio fel danosydd o dlodi. Mae yna wendidau efo prydau ysgolion am ddim. Enghraifft, mae yna rei rhieni sydd yn gymwys i'r cynllun, ond efallai dydyn nhw ddim yn hawlio'r cynllun oherwydd y stigma sydd yn ymwneud â prydau ysgolion am ddim. A wedyn, yr sgôr pwyntiau cyfartalog ydy y ffordd dwi wedi mesur perfformiad addysgol. A be mae'r graff yma'n ddanos ydy, os ydy'r ysgol efo llai o blant sydd gen yr ysgol, llai ganran mae'r ysgol efo plant ar brydau ysgolion ddim.
y gorau mae'r ysgol yna'n perfformio. A wedyn, os gen nhw fwy o blant ar brydau ysgolion ddim, maen nhw'n tueddu perfformio'n waith. Mae yna hefyd rei eithriadau hefyd, felly mae'r llinell buan yna, ydych chi'n gweld, mae yna rei yn perfformio'n well a rei yn perfformio'n waith. A diwm yn glir iawn yn fama, be dwi wedi gwneud yn y graff yma ydy, mae'r ysgolion Saesneg i gyd efo sgwariau oren, a wedyn yr ysgolion Cymraeg mewn trionla gwyrdd llwyd. A beth ni'n weld ydy mae'r ysgolion Cymraeg yn tueddu fod efo argyfartaledd llai y blant ar brydau ysgolion am ddim. Felly mae'r graff yma yn awgrymu ni, mae'r math o ddisgyblion sy'n mynychu'r ysgolion yma yn hytrach na'r ysgolion yn hun sy'n yn egluro pan mae ysgolion cyfrwng Cymraeg ar gyfartaledd yn perfformio well na ysgolion cyfrwng Saesneg. Ond mae'r ar-sgwêr yma fama, be mae hwnna'n golygu ydy, mond 41% mae prydau ysgolion ddim yn egluro y gwahaniaethau rhwng ysgolion Cymraeg ac ysgolion Saesneg. Felly mae yna ffactorau eraill sydd hefyd yn dylanwadu ar perfformiad o'r ysgolion yn ne-ddwyrain Cymru. Felly, symud ati wan i sôn am yr ardal ymchwil. Felly, nes i ddewis Cymoedd De Cymru, oherwydd mae'r ardal wedi newid yn aruthrol dros yr ganrif diwethaf. Felly, beth ni'n weld ydy diwedd y diwydiant glo a gostyniad mewn diwydiannau eraill fel gweith gynhyrchu. Felly, o hynna'n un reswm pan nes i ddewis Cymoedd De Cymru, nes i gweld yr effaith oedd y newidiadau yma wedi cael ar y ffordd mae pobl ifanc yn gweld i dyfodol. Cymoedd De Cymru, dydy o ddim yn ardal sydd yn cael ei nabod yn swyddogol. Felly, be dwi wedi penderfynu ydy, pan dwi'n sôn am ystadegau, dwi wedi dewis 4 awdurdod lleol, sef Rhondda Cynon Taf, Castell Nedd Port Talbot, Merthyr Tydfil a Caerffili. A pan dwi'n sôn am ystadegau. Felly mae'r ystadegau yn y fama, sy'ch chi weld o, yn danos bod yn ôl y cyfrifiad diwethaf, dim ond 11.9% o drigolion y cymoedd oedd yn rugl yn y Gymraeg. Ond mae rai hefyd, cyfartaledd o'r 4 awdurdod lleol ydy hynny, felly mae yna gwahaniaethau rhwng awdurdod lleol. A'r esmar arall eisiau ddewis Cymoedd De Cymru oedd mwyn atal neb rhag adnabod yr ysgolion, yn enwedig yr ysgol Gymraeg nath gymryd ran yn yr ymchwil. Felly nes i benderfynu cyfweld am myfyrwyr oedd mynychu 2 math o ysgol, sef ysgol gyfrwng Gymraeg ac ysgol gyfrwng Saesneg. A dwi wedi galw'r ysgol gyfrwng Gymraeg yn ysgol Dyffryn Tawel a'r ysgol gyfrwng Saesneg yn Cwm Mawr School. I rai o'n chi sydd ddim yn gyfarwydd ar system addysg yn ne-ddwyrain Cymru, mae rieni gyda'r dewis o gyrru plant nhw i neu ysgol gyfrwng Gymraeg neu ysgol gyfrwng Saesneg. A mewn ysgolion Cymraeg, mae'r rhan fwyaf o'r addysgu a dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg a'i blaw am y pwnc Saesneg. A'r iaith Gymraeg ydy iaith swyddogol yr ysgolion hyn. Yn yr ysgol gyfrwng Saesneg, mae'r rhan fwyaf o'r addysgu a dysgu trwy gyfrwng Saesneg, ond mae myfyrwyr yn astudio Cymraeg fel ail iaith hyd at 16 oed. Felly, os yna edrych ar prydau ysgolion am ddim, roedd 14% o blant yn ysgol Dyffryn Tawel ar brydau ysgolion am ddim. Mae hyn chydig bach uwch i'r gyfartaledd ar gyfer ysgolion Cymraeg yn y cymoedd. Yn yr ysgol gyfrwng Saesneg, Cwm Mawr School, roedd yna fwy o blant ar prydau ysgolion am ddim. Roedd yna 34.2%. Mae hyn yn bach yn uwch na'r gyfartaledd, lot yn uwch na'r gyfartaledd ar gyfer y cymoedd. A wedyn, os ni'n gweld y sgôr cyfartalog pwyntiau wedi capio, roedd ysgol Dyffryn Tawel, roedd hwnna'n 355. I'r Cwm Mawr School, roedd yn 337.1. Felly roedd myfyrwyr, mae hyn yn awgrymu, roedd myfyrwyr yn yr ysgol Dyffryn Tawel yn cael canlyniadau gwell na rai yn Cwm Mawr School. Na i just danos chi, so dwi wedi nodi
Dwi labelu ysgol Dyffryn Tawel a Cwm Mawr School yn y graff yma, felly be welwn ni di mae ysgol Dyffryn Tawel ochr chwith i'r diagram gwasgariad ac yn berfformio be disgwylir maen nhw'n reit wrth ymyl y llinell duedd, yr trendline. Be ni'n weld ydy mae Cwm Mawr School uwchben y llinell duedd, y trendline, sy'n grymu mewn ffordd bod mae Cwm Mawr School yn perfformio ychydig yn well na y disgwylir ysgol sydd efo cyfran yna o myfyrwyr ar brydau ysgolion am ddim. So fynd ati wan i drafod y sampl, felly nes i gyfweld da 52 o fyfyrwyr blwyddyn ar 10 rhwng Hydref a Tachwedd 2014, felly nes i gyfweld da 26 o fyfyrwyr o bob ysgol. Peneithiad blwyddyn ar 10 nath dewis y myfyrwyr. Y reswm yn hyn oedd oherwydd oedden nhw wedi rhoi'r amser i fi gael a wedi cytuno i fi gael gymryd rhan yn ymchwil. A felly ni'n meddwl sef ond yn 10 i nhw ddewis y myfyrwyr a bod hi'n haws mewn ffordd wneud hynny. Ond nes i ofyn wrthyn nhw i ddewis cynrychiolaeth y myfyrwyr o wahanol riwedd. So, bydd y cynrychiolaeth 10 o fechgyn y merched, so yna 13 merch, 13 bachgen o bob ysgol. A hefyd cynrychiolaeth o myfyrwyr o gwahanol gallu addysgol, so myfyrwyr o wahanol setiau. Nes i ail gweld a rai o myfyrwyr flwyddyn yn ddiweddarach i weld edrych ar y ddewisiadau nath nhw'n wneud a sut nath nhw gwneud y ddewisiadau yna. Felly, 9 myfyrwyr o ysgol Dyffryn Tawel a 7 o Cwm Mawr School, ysgol gyfrwng Saesneg, a 10 bachgen a 6 merch. Nes i hefyd cyfweld ar pennaeth, y dirprwy pennaeth a phennaeth blwyddyn ar 10 yn y ddwy ysgol mwyn gweld, mwyn cael safbwyntiau nhw tuag at rai o'r ganfyddiadau fi. Nes i hefyd cyfweld â 6 rhiant o'r disgyblion oedd yn mynychu yr ysgol Gymraeg. Doedd hi ddim yn bosib cyfweld â rai o myfyrwyr, rai o rieni y myfyrwyr oedd yn yr ysgol Saesneg. Oedd yn anodd recrwtio nhw mewn ffordd. Felly, beth oedd ddyheadau'r pobl ifanc? Beth oedd nhw eisiau gwneud ar ôl blwyddyn ar 10? Felly, yn seiliedig ar ddyheadau y myfyrwyr, nes i adnabod 3 math o fyfyrwyr. A'r grŵp cyntaf ydy be dwi'n alw yr etifeddion academaidd, yn Saesneg, the academic inheritors. Ac roedd y myfyrwyr yma gyda ddyheadau pendant o fynd i brifysgol. Felly, roedd yn reit sicr bod nhw eisiau mynd i brifysgol. Enghraifft, pan ofynnais i'n atlu, beth fydde ti'n hoffi gwneud ar ôl gorffan blwyddyn ar 10? Dyma'n atlu o ysgol Dyffryn Tawel yn dweud, dwi eisiau aros ymlaen y chweched a wedyn mynd i brifysgol. Dyma oedd yn tueddu fod yr ymateb gan yr etifeddion academaidd. A'r reswm rwy wedi galw y myfyrwyr yma, yr etifeddion academaidd, ydy oherwydd roedd o leiaf un o rieni wedi mynd i brifysgol. Felly roedd y myfyrwyr yma eisiau dilyn yr un trywydd a'i rieni nhw. Ac yn gyffredinol fyd, roedd y myfyrwyr yma gyda disgwyliadau uchel o gyflawni'r dyhead o fynd i brifysgol. Felly enghraifft pan nes i ofyn wrth Nia sut oedd hi'n teimlo bydd hi'n gallu mynd i brifysgol. Dyma ymateb yn dweud, wel, dwi'n credu dwi'n gallu mynd i brifysgol. Mae gen i graddau da, dwi'n credu gys yna i mi fynd i brifysgol, cael 2 lefel A sy'n hafal i 2E. A dwi'n credu dwi'n gallu gwneud hynny. So oedd disgwyliadau reit uchel yn mynd i brifysgol. Sori, mae ymwneud mae'r ysgrifen bach yn fach, ond yn ogystal, roedd yn ymwnanos bod y myfyrwyr yma yn ymwybodol o statws gwahanol brifysgolion. Enghraifft, yn y trawsgrifiad cyntaf, dyma Dafydd etifedd academaidd o yr ysgol Gymraeg. Dyma fi'n gofyn wrtho fo beth ti eisiau gwneud ar ôl gorffan blwyddyn ar 10. A dweud 6 dosbarth, a wedyn mynd ymlaen i brifysgol. A mae'n dweud, dwi eisiau mynd i High Class University. Dwi eisiau mynd i brifysgol safon uchel. A mae'n gwybod yn syth, mae llefydd fel Caerdydd sydd i'r rhain.
Enghraifft arall eto di nia, felly da mi'n gofyn wrth nia pa brifysgol roedd ti'n hoffi astudio. A da mi'n dweud, wel, unrhyw un o'r Russell Group, Prifysgol yn Russell Group. A mae'n enwi rei ohonyn nhw, Exeter, Durham, Edinburgh. A mae Prifysgolion Russell Group yn cael ei gweld fel prifysgolion o statws uchel, oherwydd maen nhw'n tueddu perfformio'n gymharol dda mewn tablau gynrair, league tables. Yr ail grŵp o fyfyrwyr oedd yr ymdrechwyr academaidd, yn Saesneg, the academic strivers. Ac yn wahanol, yn debyg i'r etifeddion academaidd, roedd yr ymdrechwyr academaidd gyda ddyheadau o fynd i brifysgol. Ond roedd yr ymdrechwyr academaidd yn fwy yn sicr yn hilch am fynd i brifysgol. Enghraifft, pan nes i gyfweld â Emily o Cymawr School, dyma'n gofyn wrthi o be fydd ti hoffi wneud ar ôl gorffan blwyddyn ar 10. A dyma'n dweud, dwi eisiau aros yn chweched dosbarth, gwneud lefel A, a dyma'n dweud yn Saesneg, I think I'd love to go to university as well. Mae bach fwy, dim yn bendant yn gymaru â Natalie enghraifft. So ni'n hoffi, dio ddim wahanol iawn i dweud dwi'n mynd i brifysgol, so ni'n hoffi. A hyn yn ymatab eto eitha aml yn ei cael gen yr ymdrechwyr academaidd, bod nhw yn licio'r syniad o fynd i brifysgol, ond doedden nhw ddim mor bendant o'i gymaru ar ymdrechwyr o'r etifeddion academaidd. Ac un o'r resyma pan doedd y ymdrechwyr academaidd, pan doedden nhw ddim yn sicr os oedden nhw eisiau fynd i brifysgol yn beidio, oedd bod nhw efo disgwyliadau gymharol isel o fynd i brifysgol o gymaru ar etifeddion academaidd. Felly'r enghraifft, pan nes i ofyn wrth Joe, ymdrechwr academaidd o Ysgol Dyffryn Tawel, gofyn wrthi, wyt ti'n meddwl fod wedi gallu mynd i chweched dosbarth? Dyma'n dweud bod dwi'n siŵr. A dwi'n gofyn, wel, pam dwi'n ddim yn siŵr? Wel, mae'n dibynnu ar canlyniadau fi. So dwi'n mynd i ddweud ia rwan. Wahanol iawn i rhywun fel nia cynt, so dwi'n dweud, wel, na, dwi'n meddwl fydd yna'n rhaid tawr. O, ti ond yn cael di 2E mewn lefel A. A mae'n bwysig nodi, roedd rai o'r ymdrechwyr academaidd yn tanglfawni'n underperform mewn addysg. Felly, gall perfformiad gymharol gwael yr ymdrechwyr academaidd egluro pam o ganddynt disgwyliadau gymharol isel o fynd i brifysgol. Ac roedd yr myfyrwyr yma'n ymdanos yn fwy anwybodus ynghylch y prifysgolion o'i gymaru ar yr etifeddion academaidd. Felly, enghraifft, fe nath un o'r ymdrechwyr academaidd, Rebecca, cyfadda ei bod hi yn gweld, ddim yn deall y broses o ymgeisio fynd i brifysgol. Felly, mae'n dweud, mae'n anodd i fi deall, mae gyd i wneud o UCAS points o stwff felly, dwi jyst ddim yn deall, ddim yn gwybod. Wan, mae rhaid i ni gydnabod, roedd Rebecca mond y flwyddyn 12 pan nes i gyfweld â hi, rhyw flwyddyn cyn iddi gorfod dechrau meddwl ac ymgeisio mynd i brifysgol. Ond mae hyn yn wahanol iawn i rywun fel nia oedd yn gwybod llawer ynglyn â brifysgolion yn statws gwahanol, yn gwybod am Prifysgolion Russell Group. A wedyn, y grŵp ola oedd y myfyrwyr galwadigaethol, y vocational students. So, oedd y myfyrwyr galwadigaethol unai heb ystyried neu wedi di-ystyru prifysgol fel opsiwn ar gyfer y dyfodol. Ac yn hytrach, roedd eisiau mynd i byd gwaith ar ôl addysg bellach. So, roedd eisiau aros mlaen mewn rhyw fath addysg neu hyfforddiant ar ôl blwyddyn ar 10, ond ar ôl hynny, roedd eisiau mynd chwilio am waith yn hytrach na brifysgol. Enghraifft yma ymatab Tom pan nes i ofyn wrtho fo beth eisiau gwneud ar ôl blwyddyn ar 10. A dyma nhw'n dweud, dwi eisiau mynd i chweched dosbarth, wneud lefel A, mae'n siŵr, a wedyn dwi eisiau cael swydd yn syth. So mae'n ymatab hollol wahanol i y myfyrwyr academaidd o'n i'n sôn cynt. Ac un o'r resyma pan roedd rai o'r myfyrwyr galwadigaethol wedi di-ystyru brifysgol oedd bod ganddynt disgwyliadau isel iawn o fynd i brifysgol. So dyma
dyma darn o gyflwyniad gyda Rhiannon, myfyriwr galwadigaethol o Cymawr School. So, mae'n dweud, even though my dad would like me to go to university, I just don't feel like it would be a thing for me. Dim yn teimlo gallu cael y graddau uchel fel buzz ag A sy'n mynd i brifysgol. Gallwn ni drio ngora, mae'n dweud, ond yn bersonol, ddim yn meddwl bod hi'n gallu gwneud hynna o gwbl. Pwrpas, dwi wedi sôn am deiadau nhw anon, prif pwrpas yr cyflwyniad yma di weld os oedd yna unrhyw wahaniaeth rhwng y myfyrwyr oedd yn mynychu ysgolion Cymraeg a ysgolion Saesneg. Ac be nes i oedd, yn y tabl yma, be dwi wedi danos ydy nifer wahanol fatha myfyrwyr yn y ddwy ysgol. Felly, be ni'n weld gyntaf, roedd yna niferoedd tebyg o'r myfyrwyr galwadigaethol. Felly yna 10 yn ysgol Dyffryn Tawel a 11 yn Cymawr School. Ond be da ni weld ydy bod yna fwy o'r etifeddion academaidd, mwy o'r myfyrwyr yma oedd efo deiadau pendant o fynd i brifysgol yn yr ysgol gyfrwng Gymraeg o'i gymaru ar ysgol gyfrwng Saesneg. A wedyn fwy o'r ymdrechwyr academaidd, mwy o'r myfyrwyr yma oedd yn ansicr os oedd eisiau mynd i brifysgol yn Cymawr School. So 10 o ymdrechwyr academaidd yn Cymawr School gymaru a 6. Felly pam fod yna wahaniaethau yn y nifer o etifeddion academaidd ac ymdrechwyr academaidd yn y ddwy ysgol. Yn gyntaf, nhw'n ni edrych ar effaith y ddwy ysgol, cyn sy'n mynd ymlaen wedyn ni edrych ar gefndir cymdeithasol. Felly, yn gyntaf, nawn ni edrych ar sut roedd rieni a dalgylch yr ardal yn effeithio ar y ddwy ysgol. Felly, roedd yn ymddanos bod athrawon Cymawr School yn gweld hi'n anodd ymgysylltu, engeidio gyda rai rieni yn yr ysgol, rai rieni o'r disgyblion. Fel eglurau Mr Davies, dirprwy bennaeth yn Cymawr School, y reswm dros hyn oedd bod oedd rai o rieni pan oedd nhw'n yn ysgol wedi cael profiadau negatif o brifysgol. Ac mae'n just trio perswadio nhw bod ysgol ddim yr un peth â profiadau nhw. Felly dyna oedd o, dyna perthynas i chi, blas ar berthynas athrawon Cymawr School gyda rieni y myfyrwyr. Roedd dalgylch yr ardal yn gosod heriau i athrawon yn ysgol Dyffryn Tawel hefyd. So mae rai cofio, mae Cymoedd De Cymru yn cael ei adnabod fel ardal difreintiedig. Ac roedd nodweddion yr ardal yn cael effaith. So dyma, dwi'n cofio un o'r athrawon yn yr ysgol yn sôn bod da ni'n delio efo rieni, plant yn dod o rieni sydd efallai yn sal neu efallai'n dlawd neu rhywbeth felly. Ond yn wahanol iawn i Mr Davies, dyma darn o gyfweliad gyda Mr Jones, sef pennaeth blwyddyn 10 yn ysgol Dyffryn Tawel. Felly yn yr darn o gyfweliad yma, dyma'n gofyn wrtho fo, sy'n mae o'i gweithio gyda'r rieni, beth eich profiad chi o weithio gyda'r rieni. A dyma nhw'n dweud yn syth, mae rieni'n gefnogol iawn yn yr ysgol yma. Yr unig beth ydy bod weithiau ddim yn llwyr gyfarwydd ar broses academaidd. Mae'n dweud dyn nhw'n just ffonio lan a dyn nhw ddim yn deall sefyllfa llwyr. A dyma nhw'n dweud, dyma fy roi enghraifft i fi ar enghraifft. Dyma nhw'n dweud, weithiau mae rieni'n ffonio fi fyny yn gofyn pan di Sion bach yn cael astudio gwyddoniaeth dwbl neu gwyddoniaeth triple science yn blwyddyn 10, a mae rhaid ni egluro, mae rhaid nhw gyrraedd certain point mwyn gallu astudio rei pynciau. Ac mae rhaid cofio, y reswm tu ôl hyn dwi'n teimlo bod rieni'n fwy gefnogol ac yn fwy barod i weithio gyda'r ysgol yn ysgol gyfrwng Gymraeg, ydy mae i rieni sydd yn byw yn neddor ein Cymru. Os ydych chi'n dewis addysg gyfrwng Gymraeg, ydych chi'n gwneud dewis actif, oherwydd mae yna lai ysgolion Gymraeg yn yr ardal. Mae ysgol gyfrwng Saesneg yn tueddu fod yr opsiwn default, yr opsiwn di-ofyn, oherwydd mae yna fwy o ysgolion Saesneg. Mae rieni'n tueddu wneud dewis yn wahanol iawn i'w cymdogion
yn yr ardal. Di hynna ddim yn golygu, dwi'n dweud fan hyn yn gwbl bod mae yna rei rieni hefyd sy'n dewis ysgolion Saesneg sydd yn gwneud dewis actif, ond dyna sydd yn tueddu fod y patrwm. Felly, dyna chi blas o berthynas yr ysgolion gyda rieni. Sôn chydig bach fwy wan am beth yr ysgolion yn wneud mwyn cefnogi ddyheadau y myfyrwyr. Felly, mae yna dyddiadau wedi bod i Gyrfa Cymru sy'n golygu wan bod Gyrfa Cymru, Cris Wales, wedi cyfynnu ar y gwasanaethau mae'n cynnig i ysgolion fel Ysgol Dyffryn Tawel a Cwm Mawr School. Felly, dwi'n cofio pan o'n i'n ysgol, o'n i'n cael cyflwyniad un efo cynhaliwyd gyrfau. Dydy hyn ddim yn tueddu ddigwydd ragor, a mae Gyrfa Cymru wan yn tueddu canolbwyntio ar y myfyrwyr sydd yn debygol o falla gadael addysg yn 16 oed. Felly, roedd yna fwy o gyfrifoldeb ar yr athrawon i roi cyngor am y dyfodol i'r myfyrwyr. Ac roedd athrawon yn y ddwy ysgol yn gweld y pwysau cynyddol o ddarparu cyngor gyrfaol i fyfyrwyr yn anodd. Enghraifft, dyma Mr Jones eto pennod blwyddyn 10 yn dweud, i ni wastad yn trio annog iddyn nhw fod yn flaengar a jyst edrych i beth maen nhw moyn wneud yn dyfodol. Ond mae'n anodd, yn enwedig o'r ôl fi. So mae popeth wedi anelu at llwyddiant yn yr arholiadau tygau. Felly, gan bod fwy o gyfrifoldeb ar athrawon i roi cyngor yn dyfodol, mae'n bwysig edrych ar be negeseuon mae athrawon yn rhoi i myfyrwyr yn y ddwy ysgol. Felly, doedd na ddim gwahaniaethau clir yn y negeseuon roedd athrawon yn y ddwy ysgol yn rhoi i myfyrwyr. Roedd gan y ddwy ysgol cysylltiadau gyda Prifysgol yn lleol, Prifysgol yn Grŵp Rysl, neu Redbri, Cari, ôl 1992 hefyd, oedd arfer bod yn Polytechnics. Nododd myfyrwyr o'r ddwy ysgol bod unigolion o wahanol ddiwydiannau hefyd wedi dod i'r ysgol i roi cyngor am wahanol swyddi. Felly, be dwi'n dadlau mewn ffordd ydy, dwi'n meddwl na'r ysgolion oedd y dylanwad fwyaf ar y reswm pam roedd yna nifer gwahanol o etifeddion academaidd ag ymdrechwyr academaidd yn y ddwy ysgol. Felly, be sgynnu'n tabla yma wan ydy chydig am cefndir cymdeithasol myfyrwyr o'r gwahanol grwpiau. So, os ydych ni ar gefndir cymdeithasol, roedd yna wahaniaeth clir yn ymdir cymdeithasol yr etifeddion academaidd, yr ymdrechwyr academaidd a'r myfyrwyr galwadigaethol. Felly, roedd mwy o'r etifeddion academaidd efo leia un riant oedd wedi mynd i Brifysgol. So, yna 15, so pob un o'r etifeddion academaidd efo leia un riant oedd wedi mynd i Brifysgol. Lle doedd na ddim, ond y wahanol, roedd yr ymdrechwyr academaidd yn dod o gefndiroedd lle doedd un o'r rieni wedi mynd i Brifysgol. Mae'n drwg iawn gyda i, mae ffôn fi wedi yn canu, a na i troi off yn syth. Mae'n drwg iawn gyda i. A os edrychwn ni hefyd ar y math o swyddi oedd gan y rieni, roedd mwy o'r etifeddion academaidd efo leia i riant oedd mewn swydd broffesiynol. Felly, roedd 13 allan yn 15 o'r etifeddion academaidd efo riant oedd efo swydd broffesiynol, enghraifft athrawes, cyfreithiwr, gweithiwr cymdeithasol. Roedd mwy o'r ymdrechwyr academaidd a'r myfyrwyr galwadigaethol yn dod o gefndiroedd dosbarth gweithiol, so working class. So roedd gennyn nhw rieni oedd yn gweithio mewn swyddi fel gyfalwr, gyrrwr lori enghraifft, person trin gwallt. Felly roedd yna gwahaniaeth clir yng nghefndir cymdeithasol yr etifeddion academaidd, yr ymdrechwyr academaidd a'r myfyrwyr galwadigaethol. Wan, o'n i sôn chydig gwan am, felly un o'r rhesymau pan roedd yna fwy o etifeddion academaidd yn Ysgol Dyffryn Tawel oedd dewis ysgol. Mae yna rwysau gwahanol sydd yn atal rieni o gefndiroedd cymdeithasol economaidd isel i yrru plant nhw i ysgolion Cymraeg.
Enghraifft, gan bod yna lai o ysgolion Cymraeg yn ne-ddwyrain Cymru, mae rhaid i rieni sydd yn gyrru plant nhw, mae rieni sy'n gyrru plant nhw i ysgolion Cymraeg, mae rieni nhw'n teithio'n bellach i ysgol Gymraeg yn gymharu â ysgol Saesneg. Felly, os ydych yn riant o gefndir tlawd, sydd ef gar neu gweld trafnidiaeth cyhoeddus yn ddrud, efallai byddwch eich bod chi'n fwy debygol o gyrru'ch plentyn chi i ysgol gyfrwng Saesneg, oherwydd mae hwnna'n tueddu fod yr ysgol lleol, ac efallai bod yn fwy ymarferol o'i gymharu ag ysgol gyfrwng Gymraeg. A dwi'n trafod hyn mewn fwy o fanylder yn y papur isod sydd fan hyn, os ydych chi eisiau cael golwg ar hynna. A dwi hefyd yn fodlon, os ydych chi eisiau copi neu unrhyw beth felly, dwi'n fodlon yn ei copiau i chi fyd, os ydych chi eisiau edrych fwy ar effaith dewis ysgol ar y math o blant sydd yn mynd i ysgol yn Cymraeg a ysgol yn Saesneg yn ne-ddwyrain Cymru. Felly, roedd mwy o fyfyrwyr o'r ysgol gyfrwng Gymraeg yn dod o gefndiroedd gymdeithasol ac economaidd breintiedig. So, roedd fwy ohonynt o'r myfyrwyr yn yr ysgol Gymraeg yn dod o gefndiroedd addysg uwch, felly gennyn nhw leia i riant oedd i Prifysgol. Roedd mwy ohonynt yn dod o gefndiroedd dosbarth canol o gennyn riant oedd mewn swydd proffesiynol. A roedd llai ohonyn nhw, llai o blant o'r ysgol gyfrwng Gymraeg ar brydau ysgolion am ddim. Mae hyn yn adlewyrchu patrwm ar draws ne-ddwyrain Cymru, felly ar gyfartaledd mae yna ganrannau llai o fyfyrwyr ar brydau ysgolion am ddim mewn ysgolion Cymraeg i gymharu â ysgolion Saesneg. Ond mae rhaid cofio mae yna rei eithriadau hefyd, mae yna rei ysgolion Saesneg sydd yn canrannau is o blant ar brydau ysgolion am ddim. Felly, am weddill wan yr cyflwyniad, mae'n jyst sôn am sut mae cymdir cymdeithasol yn cael effaith ar ddyheadau pobl ifanc. Felly, i'r etifeddion academaidd, roedd mynd i Brifysgol nid yn unig yn uchelgais oedd gan nhw, ond hefyd yn uchelgais oedd gan y teulu hefyd. Felly, dyma ddarn y gyfweliad nes i wneud efo mam Marc, riant etifedd academaidd. A dyma'n deud, yma'n hyn, when we talk about going to university. There's no other route really, and they haven't come up with another. If they came up with another alternative, which is okay, then it would be fine. A wedyn, mae'n mynd ymlaen i ddeud, well, but there wouldn't be an alternative Mark saying to me now, well, actually, I don't want to go back to school next week. I want to go and work in Asda. He knows that. Well, he wouldn't want to do that. But he knows that wouldn't be an option. So i rieni yr etifeddion academaidd, doedd na ddim opsiwn arall, oedden nhw'n mynd i Brifysgol a dyna fo, really. So doedd y opsiynau eraill fel gweithio yn Asda, doedd na ddim yn opsiwn o gwbl iddyn nhw. Roedd cefndir cymdeithasol yr ymdrechwyr academaidd, so'r academic drivers, yn cyfrannu at eu teimlad nhw o deimlo'n ansicr tuag at fynd i Brifysgol. Felly, dyma darn y gweliad gyda Tim, sydd yn ymdrechwyr academaidd o Ysgol Dyffryn Tawel. A dyma fi'n gofyn wrtho fo, sut ti'n teimlo mae chdi fydd un o'r rei cyntaf i fynd i chweched dosbarth, ac o bosib un o'r rei cyntaf i fynd i Brifysgol. Ac dyma'n deud, wel, dwi'n poeni am hyn mewn ffordd. Ac dyma'n sôn gyntaf am ei deulu. Roedd ei deulu fo wedi bod yn llwyddiannus heb cael cyfleusterau Brifysgol. Roedd ei dad o yn reolwr gwerthiant yn sales manager llwyddiannus iawn. Mae'n hefyd yn poeni am mynd am bod mewn llawer o det, so mae'n gweld mynd i Brifysgol yn risg ariannol ac yn gorffan mewn swydd sydd yn mynd nowhere i fod yn onest i chi. So mae'n poeni bod o'n mynd i fynd i Brifysgol ac wedi mynd i gorffan, diolch yn mynd i gael swydd da yn ei dŷ bod. Ac ar yr un ochr, mae gallu'n gweld bod ymatab Tim yn ymatab resymol iawn. So, mae ystadegau'n danos bod canran sy'n mynd i Brifysgol yn gynyddu am yna gysadleuaeth ar gyfer pobl yn mynd i Brifysgol. Ond dwi'n meddwl hefyd ar yr un pryd bod ei gefndir cymdeithasol wedi gyfrannu at ei ansicrwydd fynd i Brifysgol.
gan bod i rieni o heb fynd i brifysgol, mae o'n poeni os ydy mynd i brifysgol, os fydd hwnna'n opsiwn llwyddiannus iddo fo. Ac nes i sôn cynt bod yr etifeddion academaidd bod nhw fwy ymwybodol o gwahanol brifysgolion a bod rai brifysgolion o statws uchel i gymaru ar ei eraill. A pan nes i gyfweld â mam Nia, oedd hi wedi bod yn sôn bod o Nia i merchu wedi bod yn edrych ar Russell Group Universities, Prifysgol Russell Group. A dyma'n gofyn wrth i mam ni, wel sy'n mae'n ymwybodol o Brifysgol Russell Group. A mae'n dechrau trwy ddeud, wel, nath i edrych ar-lein, a wedi dod o hyd i hyn i gyd trwy ymchwil i hun. Ond wedyn, fel oedd hi'n trafod wedyn, da ni'n gweld effaith cefndir cymdeithasol yn chwarae ran ac yn cyfrannu at y ffaith bod ni yn ymwybodol o brifysgolion o statws gwahanol. Felly mae'n deud, mae fy fam yn deud, ond ar yr un pryd, bod tad Nia wedi cael 2-1 ym Mhrifysgol Durham, sydd yn brifysgol Russell Group. So mae'n hanes o brifysgolion Russell Group yna. Mae hefyd yn sôn am ei ffrindiau hefyd, oedd wedi mynd i brifysgol yn Oxford, ac yn sôn am pobl o gwmpas Nia, sydd yn gyfarwydd iawn efo'r math yma o byd academaidd. Felly, be ni'n weld ydy, mae Nia wedi dod o hyd i Brifysgol Russell Group oherwydd ymchwil. Ond ar yr un pryd hefyd, mae hefyd wedi dod o hyd i hyn, so ni'n gallu dadlau hefyd, mae gen i bobl i gwmpas hi hefyd, so ni'n gallu rhoi cyngor ynglyn â brifysgol gwahanol. A tra roedd yr etifeddion academaidd mewn cyswllt gyda pobl oedd yn gallu rhoi i gwybodaeth yma, roedd yr ymdrechwyr academaidd, doedden nhw ddim, roedd gan nhw diffyg cyswllt gyda pobl hyn, pobl oedd yn gallu rhoi cyngor iddyn nhw ynglyn â'i dyfodol. Felly, i grynhoi, mae yna gwahaniaethau, be nes i ddarganfod dwi'n gweld am myfyrwyr oedd bod yna wahaniaethau rhwng ddyheadau myfyrwyr oedd yn y ysgol gyfrwng Gymraeg a'r ysgol gyfrwng Saesneg. Ac roedd yna fwy o etifeddion academaidd yn yr ysgol gyfrwng Gymraeg gymaru ar ysgol gyfrwng Saesneg. Felly roedd yna fwy o fyfyrwyr oedd yn fwy sicr oedd nhw eisiau mynd i brifysgol yn dyfodol o'i gymaru ar ei oedd yn yr ysgol gyfrwng Saesneg. Ac ar un pryd, roedd yna fwy o fyfyrwyr yn ysgol gyfrwng Gymraeg oedd gyda disgwyliadau uchel o fynd i brifysgol ac yn fwy gwybodus o'r system addysg uwch. Mae toriadau gyrfa Cymru yn golygu bod yna fwy o bwysau ar athrawon i ddarparu cyngor am y dyfodol i myfyrwyr. Ond doedd yna ddim gwahaniaethau clir yn yr negeseuon roedd athrawon yn y ddwy ysgol yn hybu i fyfyrwyr. Ond rhaid cofio bod yr ymchwil yma wedi dibynnu ar gyfrif athrawon y myfyrwyr mewn cyflwyniadau. A be dwi'n dadlau ydy, yn y dyfodol, mae yna'n cynnal ymchwil ethnograffeg mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg a ysgolion Saesneg i edrych yn union ar sut mae'r ysgolion yma yn siapio ddyheadau pobl ifanc. Felly mae yna myfyrwyr gwneud arsylwadau mewn gwersiau trwy mwy o amser mewn ysgolion mwyn gweld beth yn union sy'n digwydd yn ysgolion hyn, yn hytrach na dibynnu jyst ar be mae gen athrawon a myfyrwyr i ddeud. A cefndir cymdeithasol myfyrwyr oedd yn bennaf gyfrifol am ac yn egluro gwahaniaethau yn ddyheadau myfyrwyr yn yr ysgolion hyn. A mae lai y myfyrwyr yn ysgol Dyffryn Tawel yn dod o gefndiroedd cymdeithasol economaidd isel i gymaru â yr ysgol gyfrwng Saesneg, Cymawr School, sydd yn adlewyrchu patryma ymysg ysgolion Cymraeg ac ysgolion Saesneg ar draws deddfau Cymru. A be dwi'n dadlau ydy bod anna'n sicrhau bod plant o bob cefndir cymdeithasol yn gallu cael mynediad i addysg gyfrwng Gymraeg. A felly, beth sy'n ei mewn hyn ydy llyfryddiaeth, felly rai o'r erthygla a'r llyfrau dwi wedi cyfeirio trwy gydol y cyflwyniad. Ac diolch yn iawn i chi, os gen unrhyw un gwestiynau gwbl.